ég mátti ekki koma inn í bygginguna sem ég var að vinna í og það vissi enginn okkur. Dómsmálaráðherra landsins var að koma opinberlega fram gegn mér. Eftir að tala sérst eftir Já, og þá ég bara að segja, þegar fólk að segja núna, já, blessa, þú er bara dólega og það ekki þóla. Þegar andrúmsloftið í samfélaginu var á ákveðin hátt, believe me, fólk þorði ekki að segja fólk það sem var var að náttúrulega hugsa. bara í einhverju, þetta var svona kollektíft psychosis bara, fólk var bara í einhverju geðrofi. En hugsaðu samt, það voru rosalega en þetta tímar fullkomið dæmi hvað, ég ætla ekki að leiðlega, en hvað er mikið della sem þú varst að segja með þetta einhvern veginn og þú er að bera ábyrgð á því og einhvern veginn, þú veist, nei það er, þú veist, þetta viðhorf þegar einmitt fólk verður að segja, þú veist, það er takmörkun á tjáningarfrelsi og þetta tjáningarfrelsi er ekki bara byggt við það sem að ríkisvald er að fara að banna þær að segja eitthvað, þú veist, þetta er einmitt þetta bara, þú veist, heyrðu, þú getur ekki komið inn í bygginguna akkur ekki, þú veist ég veit ekki alveg, mér har bara sagt það og það er svona skrýtið stemming. Það er miklu, sko, svona samfélagslega tjáningarfrelsi er að mínum að miklu mikilvægara heldur en jafnvel það sem að ríkið er að, ok, það er að fara rauk fyrir báðu. En einmitt, þú veist, þegar það er samfélagslega samþykkt. En þeir eru semst að skynja að þetta sé að breytast mikið. En er ekki það sem að Gunnar er að segja, sem ég er svolítið sammála honum með, er að á einhverjum punkti viljum við ekki geta trúið að við komist bara einu leveli hærra bara orkulega bara þetta er afgreitt. Við þurfum ekki lengur að taka hana fætt. Þakka þér kærlega fyrir að hlusta á þennan stutta bút. Þú getur nálgast þennan þátt og allt efni hlaðvarpsins Ein Pæling á pardus.is/1pæling.